বিপ্লব কুমার দেবের নিমন্ত্রণের জন্য বাসকুর, বড় বাসকুর আনছে, দেখো। সে বিয়ে করতে পারে, আমরা আর কইতে পারি না। হ্যাঁ, হ্যাঁ। Tabuk social media o jeheno viral wngjak o kotor kolokma muya, bishal akritini o muya no Jeboro bazar hati o tikhlaima nukma bai borok rok nugwi uanajak baikha, tai o muya social media o kaisa phate phate bo video viral wngwi thangkha. Amswk kotor kolokma muya nijini mokol bai nukmani pore borok rok o muya bai photo rok bujak laikha, tei baksa borok bo phani khe sakha Biplab Kumar Deb ni Kalabari ni muya rok hwnwi. Jephuru social media o mangpili kaisa phaio video viral wngkha tei saimankha o mangpili kaisa phaikha Korbuk Mohokuma ni Ailmara bazar ni hwnwi saimankha. Saimankha a muya kongnwi ni bisingo kongsa chikon ni dam khai rwjakha 300 taka khaiwi tei kotor muya ni dam khaijakha 600 taka hwnwi koktwma rogo kaisa phaima bo nukha. Hwnkha khe norok khe o muya kongnwi kotor kotor no nukmani pore tamo sanani uchung kisa nokni uansugwi comment khai sadi.